Aboni bagwi no chwng sanani muchungo je Tripura o je illegal migrant tongo, bono against o oro jahate kai operation, administrative operation chengnani wngthun, obo chwng naio. Kai tai kwbangma dabi tongo, jeta chwng oro tini dabi tisaka, abo Tripartite Accord, Tipra Motha bai, Tripartite Accord, NLFT ATTF bai, Tripartite Accord nini agi o ATTF Lalit Debbarman group bai, obono karibo je chini je odhikar Ministry of Home Affairs no hoite jeta notification tikhlai je direction rijakha, obono no implement khainani bagwi no dabi, obo songbidhan ni bisingo, songbidhan ni kono phataro ya, ebong chwng chini movement jotono peaceful chwng khlainani bagwi no chwng kobongmung narwgo jonogon. Sir, je point rok nwng mention khaikha je satta dabi, abo jotono central and state government bai kwthalai no accord wngmani, aro sorkarni bo sonmoti tongo, sorkarni sonmoti gwnang accord twi se norok tabuk civil society choba khlaina bagwi yapri sena thangwi tongo 23 tarik 24 ghontani bagwi. Sir, sorkar bai swijak manjak, sorkar bai gosijak, kwnwi kwtham milaiwi gosilai soi seal khlaijak, a accord implement wngya. Tamo asa sir, norok je strike khaima bai norok o dabi puron wngnai hwnwi? Omo to chwng choba to man nokhanai. Omo belai khe kha nangmani kok no nwng je samani je sorkar oro gosi naharkha, nongni dabi no rinai, oro written agreement wnglaikha. Khe tabuk kok wngkha, Assam o jodi Boro Accord implement khai mano hwnkhe kai, aro jodi ULFA bai accord implement wng mano hwnkhe, Mizoram o implement wng mano, Nagaland o wng mano hwnkhe kai, Tripura tangwi wngwi maya, Tripura government tangwi khaiya, Tripura government ki naio, oroni Tiprasa rok tei waisa silai romwi choba khaiton, oroni Tiprasa rok oro, mane sakhlai sak jora oro choba khaiton, lama kasulaitun, bon khaiton. Kok wngkha Mizoram government no khai mano, Assam government khai mano hwnkhe kai, Nagaland government khai mano hwnkhe, Manipur government khai mano hwnkhe kai, Tripura government tangwi khai maya, nwng tangwi protishruti rikha. Jekhane Chief Minister bo o agreement o uposthit tongo, Central Minister, Home Minister uposthit tongo. Omo khaimani yagulo tangwi nwng implement khaiya, nwng kok rikha, soi khaikha, tarpore tang implement khaiya, aboni bagwi to choba, tab choba khaikha khai to oro kebengmung achainai, lama kasujaknai, kwbangma jagao wnglainai. Tei oro nini borok rok thanglaisu khainani osubida wnglainai, office bondo wngnai. Hwnkhe mo to chwng ichha khai muchungmani ya. Mo government se chwngno tabuk ichha khaiwi civil society no hindi ba bibhinno political party no hindi bono movement to sorkar se chwngno tabuk nungwi khairima hai khlai tongo, dagri khairi tongma hai khlai tongkha ble. Ka aboni bagwi chwng government no bo chwng saino tongo je mankha khe to chwng andolon khaina proshno phaiya, maya wngwino karjokori khaino chwng andolon. Aboni bagwi taisa tini nongni media ni madhyome chwng Chief Minister no appeal khainai je accord tongmani jeta chini sangbidhanik je odhikar obono dati dati implement khaidi, chwngno chobao dagri ta rohordi. Jodi chwngno implement jodi khaiya hwnkhe khai chwng chobao le chwng ma nokhornai, omo se teibo kwrak choba phano wngwi mano bwskangni salo. Tamo uansuk obo state tei central government norokno bandima hai khlaijak sir? Mo to bandimani hai khlaiya. Tabuk kok wngkha, jokhon te je kono party bai chukti wngo, obo somogro Tiprasani bagwi chukti wngo. Mo ATTF bai chukti ba Tipra Motha bai chukti wngkha, obo borok simi no omoni enjoy khaina, oboni kok ya. Jokhon chukti wngo, oro jotono jati, dhormo, borno jotoni bagwino oro chukti wngo. Oro kebono alada bhabe obo khaijakya. Hingkhe khe tabuk kok wngkha government se tangwi mono implement khlaiya, government tangwi mono clear khai o kokno saya. Chini proshno khe a jaga o se. Hingkhe tabuk government implement khaiyani bagwino to chwngno choba o dagari rohorkha. Chwngno bon khainani baidhyo khlaikha. Chwng chini odhikar ni bagwi to ma sannai ble. Kwbangma borok sao, tangwi norok abo manwi maya chukti kha hingkhe tangwi implement khai maya. Chwngno sawi no tong ble. Chwngno ki manwi da, chwngno yapharwi da chwng naya tongba. Chwng maya ni bagwi chira khogwi no to lama nokhornani bagwi tini chwng strike chwng ma saklaio. Media tei mananiya mukhyamantri ni boktobyo no ang nukha. Ani kok wngkha je sabo bo jagani phaikha, jodi bini kono historical kono documents tongkha khai, bo abono twi sanani nango. Omo belai khe kha nangmani kok. Tripura ni laibuma o 184 jona raja rajotwo 1350 bosor oro khlaikha. A jora Riyang hodani no chini oroni Senapati Rai Kwchak Rai Kosom ni laibuma jotono sai mano. Rajani jorao se borok Rai Kwchak Rai Kosom chini Bru ba Riyang hodani borok jodi tong tongkha, bo borok ni Bangladesh ni phaina ba? Ha? Borok ni Bangladesh ni phaikha, laibuma se tongo. Khe chini raja rok 184 jona ki alka Bangladesh ni da phaikha? Bo saka je bini boktwita o je Parbotto Chattogram ni porbot ni hoite Riyang hodani bororok phaio. Obo thik ya, bini o je samani mono uchit liya bomtwi kok samani, ang bono sanai. Hwnkhe sobse kok wngkha, kha nangmani kok wngkha, aro chini BJP ni MLA, BJP ni MDC khoroknwi tongo, tai onyono tongo, kintu borok tini nirok. Tini Riyang hodani uporo Bangladeshi hinwi Riyang rokno je sajakka, Bru hodani borokno Bangladesh ni phaiwi sajakka, abo ekta protibad wngnani tongmani. Ang sanai je, ang je o khoroktham chini je MLA tei MDC tongnai no sanai, jodi tini Debbarma rok Bangladesh ni phaiwi saka khai, ang Ranjit Debbarma log logi no ten dino no oboni protibad khai kamo, ebong ang ani party Tipra Motha ni jodi Maharaj saka khai je chwngno Bangladesh ni phai Debbarma rok phaiwi sakai, ba Chief Minister phano ang BJP ni jodi MLA wng khai saka, ang log logi ten dino no ang BJP party yakarwi rikamo. Ang uchit je oro ang koboknai je BJP o je Tiprasa, bishes kore Riyang hodani je MLA, MDC tongnai, borok resign rinani proyojon tongo. Karon omswk blame hamya rijaka je tabuk Bru hoda rokno Bangladesh ni phainai hinjak sio. 300 pointo kebo hinyako. Tripura ni laibuma 300 pointo kebo yase suri saimayako je Bangladesh ni phaio hinai. Ke chini laibuma, chini itihas ki, obo ki tatal? Bo kha nangmani kok, sara Tripura mono twi chwng kha dumani misil chwng ma khlainai, khlaina nango. Tini nukha, tini se porjonto o press meet khaima porjonto Riyang ni somajpoti ni torof theke tabse porjonto ekta statement no khaiya. Miya belai kheno ang hambai maro je chini borom gwnang EM Borobo Ranjan Riyang abono protibad khaikha. Chini borom gwnang MLA Philips Riyang abono condemn khaikha. Social media rikha. Ang sanai je BJP ni tinjona je Bru ba Riyang hodani je MLA MDC tongnai, borok immediately BJP yakarna nungthun, resign riwi borok phaina nungthun. Karon omtwi opoman ekta dophani sakao je rimani mono kebo gosi naharwi maya. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai danak sinak mapli kasai phaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang danak sinak mapli. Hingkhe tei tabuk tei box rok puilano mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mapli bo phai wngno. Hingkhe tei tabuk tei box rok tinini mapli kok bai se. Haino hai belai kheno tini salo chini borom gwnang chini sir MLA Ranjit Debbarma. Chini tei Tiprasani manthaino twinai khuk kengkha. Eba obo hai illegal migrants rokno twinai bo tini salo belai kheno kubui kokno saui khwnarikha. Tei amoni yagulo bo chini tei Tiprasa lukurokno bo jotono thansa baksa khlaiwi samung khlainani bagwi kok kwcharkha. Tamni bwla obo hai khe bwskangni salo tei bo bai khe Tiprasani manthaino sannani bagwi choba kotor khlaiwi chini tei obo hai Tiprasani manthaino obo hai khe sannani bagwi obo hai kokthairokno twinai bo khuk kengkha. Hingkhe tei tabuk tei bwskango mapli nugwi bo buji manwi tongna. Ani hingkhe tei tabuk tei bwswng chwng bisi kok sayaui. Tini salo chini borom gwnang chini sir MLA Ranjit Debbarma. Chini tei Tiprasani manthaino twinai tamni chini tei tabuk tei bwswngno kok kwcharkha eba bo bai khe message rikha. Abono twinai bo chwng kisa kaham khe bujiui nalaino. Hingkhe tei tabuk tei bwswngno kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Tai o chini sat dopha dabini bisingo chwng tai kaisa dabi tisakha, obo wngkha NLFT ATTF bai je tripakhik chukti Delhi o wngmani, abono twiwi chwng o dabi no bo oro dawi rikha. Jehetu oro ATTF bai NLFT ni kisu ongso borok bo civil society bai movement khaina muchungjago, ebong borokni je muchungmano bo chwng borom riwi chwng oro dabi o tisakha. Aboni bagwi chwng 24 ghonta bon chwng rikha, 12 ghonta jaga 24 ghonta. Ang kha khlaio je dabi no twiwi chini Tiprasa rokni jatiyo ostitto, bini identity, tai bini rights no twi je movement chwng chengkha agi ubo, kai tabuk to movement khainani, andolon khainani chini lama paithak lama chwng phai sokphaikha. Chwng bon ni pore bo tebo chwng movement chwng khlainai. Ang kha khlaio Tipra hasteni jotto borokno no je oro o je chwng bon call khaima o norok jotono phai bwsa phaidi, o dabi no twi jotono khorang tisadi, chwng lama ma nokholainai. Joto jaga o no o je chini strike ni age kami kami o bazar rogo prochar o thangdi, lukurokno bujokdi, lukurokno sadi, chini manthaini bagwi o bon, jahate chini proti kebo kunu kisu hamya uansukya twi, aboni bagwi chwng jotoni thani no kobongmung chini tongnai ta. Sir, total kaisa dabi twi norokni o strike? Total at dopha dabi no twi chini obo strike khaio. Ek number tongo illegal migrant, jeta Minister of Home Affairs theke chwngno je direction wi Tripura rajyo karjokori wngya. Sobse mane chwng nugo, miya bo newspaper o nukha je Delhi o 29 jona borokno romwi borokno phirogwi tongjago. Kintu Tripura wngya, Tripura kwbangma jagao tabuk bo thai. Ani kok wngkha Bangladesh ni je phainai rokno 2024 ni 31 December porjonto Minister of Home Affairs theke saklaijakha. Phiya borok to citizenship ni bagwi tinsi porjonto apply khaiya kho. Hwnkhe borokno romdi, tangwi borok apply khaiya. Je borok apply khaiya, borokno romwi dana nungkho, borokno wngkho, nini transit camp o borokno dana nungkho, detention camp o dana nungkho. Kintu borokno romjakya. Kintu alka jaga khai romjagwi tongo, tai borokno deport khlaijagwi tongo. Khe aboni bagwino chwng sanani muchungo je Tripura o je illegal migrant tongo, boni against o oro jahate khe operation, administrative operation chengna nungthun, obo chwng naio. Kai tai kwbangma dabi tongo, jeta chwng oro tini dabi tisaka, abo tripartite accord, Tipra Motha bai, tripartite accord NLFT ATTF bai, tripartite accord nini agi o ATTF Lalit Debbarman group bai, obono karibo je chini je odhikar Minister of Home Affairs no hoite jeta notification tikhlai je direction rijakha, obono no implement khainani bagwino dabi, obo songbidhan ni bisingo, songbidhan ni kono phataro ya, ebong chwng chini movement jotono peaceful chwng khlainani bagwino chwng kobongmung narwgo jonogon. Sir, je point no nwng mention khaikha je satta dabi, abo jotono central and state government bai kwthalai no accord wngmani. Aro sorkarni bo somoti tongo. Sorkarni somoti gwnang accord twi se norok tabuk civil society choba khaina bagwi yapri sena thangwi tongo 23 tarik 24 ghonta ni bagwi. Sir, sorkar bai swijak manjak, sorkar bai gosijak, kwnwi kwtham milaiwi gosilaiwi soi seal khlaijak, a accord implement wngya. Tamo asa sir, norok je strike khaima bai norok o dabi puron wngnai hwnwi? Omo to chwng choba to man nokhanai. Omo belai khe kha nangmani kok no nwng je samani je sorkar oro gosi naharkha, nongni dabi no rinai, oro written agreement wnglaikha. Khe tabuk kok wngkha, Assamo jodi Boro Accord implement khai mano hwnkhe kai, aro jodi ULFA bai accord implement wng mano hwnkhe, Mizoram o implement wng mano, Nagaland o wng mano hwnkhe kai, Tripura tangwi wngwi maya, Tripura government tangwi khaiya. Tripura government ki naio, oroni Tiprasa rok tei waisa silai romwi choba khaiton, oroni Tiprasa rok oro, mane saklai sak jora oro choba khaiton, lama kasulaiton, bon khaiton. Kok wngkha Mizoram government no khai mano, Assam government khai mano hwnkhe kai, Nagaland government khai mano hwnkhe, Manipur government khai mano hwnkhe kai, Tripura government tangwi khai maya, nwng tangwi protishruti rikha. Jekhane chief minister bo o agreement o uposthit tongo, central minister, home minister uposthit tongo. Omo khaimani yagulo tangwi nwng implement khaiya. Nwng kok rikha, soi khaikha, tarpore tang implement khaiya. Aboni bagwi to choba. Tab choba khaikha khai to oro kebengmung achainai, lama kasujaknai, kwbangma jagao wng wnglainai. Tei oro nini borok rok thanglaisu khainani osubida wnglainai, office bondo wngnai. Moto chwng ichha khai muchung manliya. Mo government se chwngno tabuk ichha khaiwi civil society no hindi ba bibhinno political party no hindi bono movement to sorkar se chwngno tabuk nungwi khairima hai khlai tongo, dagri khairi tongma hai khlai tongkha ble. Ka aboni bagwi chwng government no bo chwng saino tongo je mankha khai to chwng andolon khaina proshno phaiya, maya wngwi no karjokori khaino chwng andolon. Aboni bagwi taisa tini nongni media ni madhyome chwng Chief Minister no appeal khainai je accord tongmani, jeta chini sangbidhanik je odhikar, obono dati dati implement khaidi, chwngno chobao dagri ta rohordi. Jodi chwngno implement jodi khaiya hwnkhe khai chwng chobao le chwng ma nokhornai, omo se teibo kwrak choba phano wngwi mano bwskang salo. Sir, tamo uansuk obo state tei central government norokno bandima hai da khlaijak sir? Mo to bandimani hai khlaiya. Tabuk kok wngkha, jokhon te je kono party bai chukti wngo, obo somogro Tiprasani bagwi chukti wngo. Mo ATTF bai chukti ba Tipra Motha bai chukti wngkha, obo borok simi no omoni enjoy khaina, oboni kok ya. Jokhon chukti wngo, oro jotono jati, dhormo, borno jotoni bagwi no oro chukti wngo. Oro kebo alada bhabe obo khaijakya. Hingkhe khe tabuk kok wngkha government se tangwi mono implement khlaiya, government tangwi mono clear khai o kokno saya. Chini proshno khe a jaga o se. Hingkhe tabuk government implement khaiyani bagwi no to chwngno chobao dagari rohorkha. Chwngno bon khainani baidhyo khlaikha. Chwng chini odhikar ni bagwi to ma sannai ble. Kwbangma borok sao, tangwi norok abo manwi maya chukti khaikhe tangwi implement khai maya. Chwngno sawi no tong ble. Chwng ki, chwngno ki manwi da, chwngno yapharwi da chwng naiya tongba. Chwng maya ni bagwi chira khogwi no to lama nokhornani bagwi tini chwng strike chwng ma saklaio. Media tei mananiya mukhyamantri ni boktobyo no ang nukha. Ani kok wngkha je sabo bo jagani phaikha, jodi bini kono historical kono documents tongkha khai, bo abono twi sanani nango. Omo belai khe kha nangmani kok. Tripura ni laibuma o 184 jona raja rajotwo 1350 bosor oro khlaikha. A jora Riyang hodani no chini oroni senapoti Rai Kwchak Rai Kosom ni laibuma jotono sai mano. Rajani jorao se borok Rai Kwchak Rai Kosom chini Bru ba Riyang hodani borok jodi tong tongkha, bo borokni Bangladesh ni phaina ba? Ha? Borokni Bangladesh ni phaikha, laibuma se tongo. Khe tini raja rok 184 jona ki alka Bangladesh ni da phaikha? Bo saka je bini boktwita o je Parbotto Chattogram ni porbot ni hoite Riyang hodani borok rok phaio. Obo thik ya, bini o je samani mono uchit liya bomtwi kok samani, ang bono sanai. Hwnkhe sobse kok wngkha, kha nangmani kok wngkha, aro chini BJP ni MLA, BJP ni MDC khoroknwi tongo, ta oinano tongo, kintu borok tini nirok. Tini Riyang hodani uporo Bangladeshi hinwi Riyang rokno je sajakha, Bru hodani borokno Bangladesh ni phaiwi sajakha, abo ekta protibad wngnani tongmani. Ang sanai je, ang je o khoroktham chini je MLA tei MDC tongnai no sanai, jodi tini Debbarma rok Bangladesh ni phaiwi sakha khai, ang Ranjit Debbarma log logi no ten dino no oboni protibad khai kamo, ebong ang ani party Tipra Motha ni jodi Maharaj sakha khai je chwngno Bangladesh ni phai Debbarma rok phaiwi sakhai, ba Chief Minister phano ang BJP ni jodi MLA wng tongkhai sakhai, ang log logi ten dino no ang BJP party yakarwi rikamo. Ang uchit je oro ang koboknai je BJP o je Tiprasa, bishes kore Riyang hodani je MLA, MDC tongnai, borok resign rinani proyojon tongo. Karon omswk ta blame hamya rijakha je tabuk Bru hoda rokno Bangladesh ni phainai hinjak sio. Tinso pointo kebo hinya ko. Tripura ni laibuma tinso pointo kebo yase suri sai maya ko. Je Bangladesh ni phaio hinai. Khe chini laibuma, chini itihas ki, obo ki tatal? Bo kha nangmani kok, sara Tripura mono twi chwng kha dumani misil chwng ma khlainai, khlaina nango. Tini nukha, tini si porjonto o press meet khaima porjonto Riyang ni somajpoti ni torof theke tabse porjonto ekta statement no khaiya kho. Miya belai kheno ang hambai ma rwo je chini borom gwnang EM Borbo Ranjan Riyang abono protibad khaikha. Chini borom gwnang MLA Philips Riyang abono condemn khaikha. Social media rikha. Ang sanai je BJP ni tinjona je Bru ba Riyang hodani je MLA MDC tongnai, borok immediately BJP yakarna nungthun, resign riwi borok phaina nungthun. Karon omtwi opoman ekta dophani sakao je rimani mono kebo gosi naharwi maya hwnwi ang uansugo.